Dehuri kudam sena rongpen rongbong khat an kachileng atwa rat kachileng kisungna. Kedam tang ningkan surhini reng koida hini here chikro dehuri kudam sena rong along pen rongbong khat an ajak aparman rongbong khat krong thomatowar pi kachitok along long e mate foundation stone sitami hong ni an e pontanglo. Lason si lakha ingkore trok Duarbaguri constituency ke parlo dehuri kudam senara rongpen rongbong khat an kedam kewang ke joy do nangji puamen en ponsi foundation stone mate long e sitami hong ni an mate hini an sompontanglo. Pangbar dam sinang Bharat Janata Party sorkara tumalong along may meeting along alam the aprang ke chengsi lage towar pen chenglok Karbi Anglong arlo chingthur piklopu kaningje pon ko an chingthur maki rat pen chini pon aphai ong tanglo. Lason si lakhain ko retrok Duarbaguri constituency ke parlo Deithor police station ang kangarlo dehuri kudam senara rongpen chenglok rongbong khat aradatum non puta misen pen kedam kewang misen atwar non puta dongpon long lelang lapen thekpon long ledet lason si college school kisu kiun e kachipon pen bangso kisung pen jokpon puma pusi ong dungarat atum ningje pon anpar tame lason pariwar tan sorkar ahut pusi tame lapu Duarbaguri ang kangaro dehuri kudam senar pen anke minute cap adimbon sita non ke rongbong khat an kapali damji sita por phai hini anta susichot endet ki ong dungarat atum non puta misen atwar bang ekpon long le det ason pusi hawararat tumpen ningje pon lasi kedam tang kilik aprang kachi chakpon laki kilik jongsi ki hai lo le pute dehuri kudam sinara rongpen rongbong khat de thor anke black topping atwar don pon longpo pusi che chakpon bonta non men hansia rong arat chingrumame kapaman pon ahusita Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rohang Anparta MP Horan Singh Beatumpen Klar Dakpen Rat Athengno Lam Jai Teka Athe Karbi Anglong Arlo Atok Anu Langdam Pulute May Along Kaningji Along E Chethan Pon ko Anahok Make Ratatum Chini Pon Luma Uta Hawararat Atumpen Ningje Pon News Desk Report Public TV Karbi Anglong